Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sota mulai acara permingguata di pukul 10. Jumolo mahita martangyang nahohom di bagasan rohatta ganuk marsada-sada martangyang mahita. Amen. Marede hita siya buku de nomor sia ayat sada. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Jehova, jowon nama ahu jala alusakku maibana, say dong anakku do ibana jupa hagogotan, kaluaokku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapokku do ibana sarimatua,
martua do nahudul di pangodingan ni natumibuli, jalan namia di linggo manipargogo na sohatu dosan, namaddo tu Jehova, haporusakku jala partano batu aku, debatakku marhaposatu hodo au, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami para sirohan na sumurung, debatani hatuon nami, huingot kami do diaka arion panonon doho hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohan nami jala parbadiai mamikiri sude na tinaonnai. Patadahom matuhami dosa nami, asa diarsak rohan nami, asa hupopomihami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na manubus hami, asa martua hami marhite sian niro di saliling ni leleng na, say patupa may di hami marhite hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amen. Maredde hita. Debata di mingguta sadarion ima pati palimahon sahat rodi pati pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom donatorasmu asa martua ho, jaleliling mangulu ditano na nilihon ni Jehova debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakop. Pati pawaluhon, unak ko manakko. Pati pasiyahon, unak ko olom makatidakon hata na sututu maralohon dongat jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ido sahatna atong rak mangidogo mahita, lau mangulahon na hombartu pati nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, lau mangulahon na hombartu pati mi. Amen. Maredde hita.
Patopoti ma dosata nagodangi tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para siroha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangodu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujoloni habang sahaba diaumi manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Masay jojo huarsahi hami ho marhite-hite pikiran doho hata, dohot pabahenan nami narwai. Dang huhaholongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosso diri nami hubain hami. Dibaheni tamado hami rimasamu jala uhumamu hami, tu hamatian saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahamin waeng tuasin ni roham nagodangi, mangido siyan na sa roha nami hasasaan ni dosa nami sa luhut na. Say urupi mahami paubahor roha nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulu kami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asima roham dihami, halak nadangolon. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot tuhasasaan ni dosata. Para siroha jala pardingab basa do Jehovah, labba tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tuhita hobar tuak ka dosata, jala dang dibalosot tuhita hobar tuak ka hajahatotta. Songon asini rohani amana mida akka anakna, asini rohani Jehovah di akka na magkabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maridehita. Turpuk epistel di parminggota di bagasan sadarion, imana tersurat di Markus bidu 10, mamuka sian ayat 46 sahatro di 52, tajaha mamarsika soring sian hami mana parjolo, anno diayak na parpudi rak mahita. Si Bartimeus nama pitungi, dungi di bongoti nasida mahuta Jeriko, jadi di naruar ibana sia Jeriko rap posisianna doho halak na torop, adong mahudul disi di pinggol ni dalani sahala si panehenehe nama pitung, si Bartimeus anak ni si Timeus.
Laddo mamisang ibana asasip niyan. Alay lam digogo no majuhon. Ale anak ni si Daud asima roham diaw. Jadi hatok maibana hehe lao madapoton Yesus, lao staring do anggo ulosna. Di ayat 52 rak mahita, dungi di Yesus matu ibana, lao maho, di pangolu hapor siyaw midoho, jalama mittor marnida ma matana, laos di ihuton ma Yesus tu si dalanannay. Ido sahatna, martua do na tumangihon hatani debata, jalanau peopsa. Amen. Maredehita. Tahatidak ko maha porsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa porsiaw di saddo portibion rap mahitamadok. Au porsia di debata Jehova ido ama pargogo naso hatudosan na tumapalangi dohotano. Au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asyaton di parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo naso hatudosani di sima ibana pay mamula sogutu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia diton di parbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatay na mandok. Mula mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabegema edde puji-pujian nasi nuarahon ni inahanna laos diuduti ma dohot ina Debora.
Tapi gema titing namaragam di minggu ta sadarion. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhukna. Tapayuh-tihuk matiting namaragam di Minggu 10 Februari 2024. Na perjulu goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu info kapit. Lapatanna jowon nama ahu jadi alusa kumaibana. Topik Minggu Jehovah pabotohon akka dalanna. Napaduahon kelompok kor tu hari Minggu 25 Februari 2024. Di Minggu di pukul 7.30 namangisi kor ina Deborah, ina Esther, ama Jericho remaja. Di pukul 10 ina Hana, ina Kamis, ama Huria, ama Salom. Di pukul 10.07 NHKBP. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 25 Februari 2024 Nanaingro hita memake bahasa Batak. Napaupaton pertangyangan sektor. Di hari Selasa 20 Februari 2024 di sektor Korintus, Mangulon, di sektor Judea, di bagas keluarga Situmorang, Boru Simangusong, alamat Jalan Apelualu, Komplek Angkatan Darat. Di sektor Kanaan, di bagas keluarga Situawe Hutawarat, Boru Manalu, alamat Jalan Raya Ciherang, Kelurahan Sukatani. Di sektor Efesus, Mangulon, di sektor Galatia, di bagas keluarga Situa M Sitinjak, Boru Manulang, alamat Jalan Dongkal. Di sektor Filipi, di bagas keluarga S Yahaan, Boru Tambunan, alamat Mekarsari. Di hari Rabu 21 Februari 2024, di sektor Sion, di bagas keluarga Situa L Sinurat, Boru Lubang Gaul, alamat Gang Saud. Di sektor Betania, di bagas keluarga Situa Tegultom, Boru Hutapea, alamat Jati Jajar 2. Di sektor Roma, di bagas keluarga Situa R Hasugian, Boru Simarmata, alamat Jalan Bungur. Di sektor Nasaret, di bagas keluarga Nyonya Syaturi, Situa T Boru Purba, alamat Gang Sawo. Di sektor Kolose, di bagas keluarga Situa T Siagian, Boru Simaremare, alamat Gang Masjid. Di sektor Bethlehem, di bagas keluarga calon Situa F Siahaan, Boru Sianipar, alamat Cilangkap. Napalimahon amplop diakoni sosial. Di Minggu ta sadarion patupaut tado papungu amplop diakoni sosial tapasaha mai ditiki papungu pelian paduahon. Napaonopon amplop resort. Di hari Minggu tanggal 25 Februari Nanaingro patupaut tado papungu amplop resort tapasaha mai ditiki papungu pilihan paduahon. Napapituhon ruas nabaru. Mulai di Minggu ta sadarion nungagabe ruas ni huriatta ima keluarga Febrianto Marbun, Boru Siahaan, dohot sahala iana kon nasida, Boru, alamat nasida Jalan Bakti Abri, masuk sektor Sion. Napawaluhon pasahaton tohonan Situa. Di hari Minggu 25 Februari 2024 Nanengro di kebaktian pukul 10 WIB patupaun ni huriat tado pasahato tohonan Situa tu pitu halak calon Situa naung madalani lerling selama 3 tahun. Napasiahon ruas napida. Mulai di Minggu ta sadarion nungapida sian huriatta ima keluarga GH Situpul, Boru Lubat Tobing,
doho sada iana kon nasida pidatu HKBP kirap remaja Cilengsi. Napa 10 ruas namoding. Nunga jumolo marujung ngolu sahala ruas ina sian huriatta ima nyonya nainggolan boru lubat toruan tubuh 26 Juni 1945 modding 10 Februari 2024 tutu umur 70 tahun 8 bulan sian sektor Efesus tatang yakoma anggia tumibu tarapul rohani sude keluarga na tininggal honna jala sadario di patupado perminggu di rumah duka di ibadah pukul 8.30 uip napa 10 sedehon pelia bulanan doh iurat diakoni sosial mauliate ma di pasak huriatta tu sude ruas naung pasahato pelia bulanan doh iurat diakoni sosial sahatu bulan Februari 2024 tuaka naso pasahat dope taingok ma amanginang makarikoton pasahat to ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi napa 12 hon sosialisasi panitia pesta pembangunan dung sipul majahati tingon tanghonot tama sosialisasi sian panitia pesta pembangunan ni huriatta napa 10 torok ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 11 Februari 2024 godangna 876 halak 14 ruas nama ulang tahun kelahiran 43 halak ulang tahun pernikahan 15 keluarga Padita doho parhaladu HKBP Cimanggis pasahaton selama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 12 Februari 2024 hatani debatana pasikopolas ni rohamuna tarsurat di Pesalme 20 ayat 5 sai dilehom matuho si subuk roham jala di pasaut nasa sakka mi 15 pilihan iuran diakoni sosial huria torok na pasahato pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan minggon 5 kakak godangna 1.500.000 rupiah saplonom pilihan bulanan manang tahunan torok na pasahato pilihan bulanan tahunan di bagasan minggon 5 kakak godangna 1.600.000 rupiah sapul pitu parhepengon ni huria 6.051.300 rupiah pembangunan 1.257.300 rupiah sentralisasi manang pusat 7.000.400 rupiah jumlah 14.420.000 rupiah molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhaladu rajedo hami padenggaton songoni matiting nama sado si pamasao di tonga-tonga ni huriatta sai di pasu-pasu tuhatta ma piliani bain sangap di guarna amin partikian hupasat tami tu panitia pesta pembangunan. Shalom, Shalom. Horas amanginang, dison hami jongjong ima songon na padarhon rencana ni huriatta imana anaing palunason rumah dinas nyamang pendeta. Jadi di sono songon na mewakili ketua panitia ala marhalangan. Jadi
Parjolo sahali madok moleate do hita tutuhata Tuhan Yesus Kristus. Disude basa dohot holong ni rohana. Natoktong madongani hita disude pardalanin ngoluta. Tarlemuwi ma di parminggota sadarion boy hita marhai pason. Nau parsangape hami amang uluan ni huriata padita ipajaitan song-songoni manang saluhut na parhalado nami. Nau parsangape hami damang dohot dainang ruas ni HKBP Resok Cimanggis song-songoni ma ka nahu holongi hami sudi na poso wulung ni huriata. Puji Tuhan, sonari gereja HKBP Cimanggis nung ngasikop doh ditaba dua rumah dinas pendeta uluan dohot rumah dinas pendeta fungsional sudina yamang inang boy martupa alani dus ni rohatta doi alai adong dope na orang sikop ima rumah dinas pendeta fungsional. Nama alamat di Perumahan Jati Jajar Buluk D 16 nomor 12A. Sampai saunari tarutang dope huriata melalui pinjaman lunak gudangna 325 juta rupiah. Merdu mutusi amanginang disakapi huriata do patupahon pesta pembangunan. Dinanaing mengalunasi pinjaman lunak ima nanaing si patupauta Minggu tanggal 5 Mei tahun 2024. Kami mewakili panitia naing Pak Darhon manang sosialisasi tudamang dohot dainang. Suang songoni anak kon nami napasobulung ruasnya HKBP Resort Cimanggis. Ulaun nanang si patupota manang rencana kegiatan na berjulu patupota do janji iman dan ditentukan nilainya jala di papungumai melalui koordinator sektor jala laos ima di patupa nagabe sakti-sakti sian ganup sektor na paduahon di patupa panitia do kegiatan kreativitas setiap kategorial jadwal tabereng ma dititing na adong dihita na patuluhon panitia patupahon kegiatan musik live streaming jala sipakna terbuka rencana tempat pelaksanaan diadakan di lantai dasar. Napapaton panitia padalan proposaldo sipakna eksternal manang tuluar ni huriata alai dang tertutup kemungkinan hita ruas bui dotong majalo proposali dengan sukarela. Napa limahon panitia patupahon lelang ulus dohot lelang jaket. Napa onopon panitia patupahon lelang makanan dohot lelang buah. Songonima amanginang nabui di padarhami ima songon kegiatan nanaing si patupauta. Harap dorohanami amanginang suang songoninang naposobulung asarap mendukung mahita di program ni huriata ang giat bui martupa jalan berdala dohot denggan horas mauliate atar songonima nabui di pasahat tami di ruasta mauliate diamu amanginang.
Tabe gema ede puji-pujian nasi no arahon ni ina Ester ni huriata.
Marede mahita huhut tapapungu peliata sadaa dohot sadabe. Dameni debatana sumurung sian saluh naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Horas mari hita salhutna. Amanami do inanami hita tahe napungu di bagasan parsaurata di minggu sederiong. Ima namar guari minggu impo kapit namar lapatan jaun nama ahu jadi alusamu ma'ahu. Hatan itu hata nagabi ujahan sitangi honota di bagasan jamita di minggu sederiong. Ima sampai salmen bidu 25 ujahan masian ayat sedero di ayat 10. Songono madu di sini. Edde sian si David. Hodo ali Jahuba di halunguton rohaku. Ali de batakku marhapo santu hodo ahu unang tungpaila ahu. Asa unang marsurak-surak akamusukku mida ahu. Dak tahe tagamon tarurak sude akana makaposiho. Say maila do sugun aka pangose suada alana. Ali Jahuba say pabotohon matuahu aka dalanmu. Jala ajar hontuahu aka bugasmu. Say tugu-tugu mahu tu bagasan hasitongamu jala ajariahu. Ay hodo debata ni hatuauku. Hodo nahu haposi ganuk ari. Say inguk maali Jahuba aka denggani basam. Dohot asini roham. Ay siya narubi do akay. Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposoku. Doho pangalusiokku. Say ingok maahu ali Jahuba. Hobartu asini roham. Ala ni denggani basam. Pardinggan basa jala nabonar do Jahuba ala ni di podahodo dalam natigori tuaka pardusa di parnonohodo uhum tuaka nadangol jala diajar hon dalam natuaka natarjepol asini roha do hasitonga do sude dalam ni Jahuba diaka namangaradoti padanna dot aka panindangyonna. Ima sahatna. Dihita salutna nahina holongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Malu bereng di kehadiran ni Ariano nate. Songona langate gudang korsina kosong nate. Jala memang agak hubereng berbeda. Agak songona melos-melos nate rupat tahun nate. Manang hidok rohakku dunian na sudah rohani alakul dua pe tahe hasil pemilu di rohakku dah na songoni do na sudah rohani alakul do hasil suaraih ya te alai unak pula maligor tusia muate molodang dapot suarai sonari batapa ima 5 tahun naro ate serodui nadinggan ate idem beni manang nagudak kita na di bagasan panitia iya te ngabe makar mata dan hurang mudu mate pakorhon na sederion alai ba imajo ate dinamika na manguluon alai dia mu akan nahina holongan molo mulak kita marsiajar songo nahina tidak koni Raja Dauton masih gudang du si buatot tak di pengalaman hidup do natabulus di bagasan ngulu dihita di zaman wangon nato. Nasugari ta mulak do tumanindang yun si Raja Daud nakidingan. Saruba do sa sitong na songon hitaon nate. Jol mana biasa do ibana songon hitaon. Molo taida si Daud bawa mang ulaw na parmahan nate. Siap parjulu ibana adorak subaki reja pe dang di paretok koni mana songo sahalak na tumibu ate parbinotoan na hapistaran na dohot aka nang penampilan na urasa daw siya naka nadidok aka haanggi na iya ti jalabuy do honon daktaretong matay alay buasa di panindangi ni Raja Daud nakiningat takas do sa sitong na masigudan do hapi
aka basa-basa na di jalo ni Raja Daud di tonga-tonga ni nguluna ala niya hadui ala takas dang nama ngasahod diri na do ibana idem ba ini di hati dakon ibana hodo ali jahuba dihalunguton rohakku ali di bata marhaposan tu hodo aku jala di dok muse unang tumpaila aku asa unang marsurak-surak akan musukku midau. Memang mulu di perdelani Raja Daud bayako kita majo ngadipilih debata ibana song sedaraja alai tongdo godang marlateni roha doh martahina jahat lumo bisa Raja Saul naso olo lapatanna mundur sian ujahan hajong-jongan nasong raja gari ada dinalo marsakap membunuh raja Daud omatong parukilon na niadobi Raja Daud nakpe dipilit ibana songon sada raja alin dan gabe mundur ibana disi dan gabe lapatang gali ibana di bagasani alania ala toktong adong sada nari nasuhama na dikon ibana ima Tuhan di bataja hubado di bagasang uluna odo na paling masarikot di ngulut tahun nate mulota persiajari si pengelola jala iduk keyakinan ni Raja Daud pabua songon halak na porsia du ibana dang pailau ni debata ibana di jolo ni aka lapatan na akan nagugu di bagasan hati ayate akan amar wasu di sordo sada kedebihan nate di ngulu ni halak na porsiai dakke mana maila dakke ibana mundur molo tunggu dang aka regam aka parukil di ibana alania ayadung di bata kan idus ay si patang ngulut tau kedak songoni ati kan enak peda porsiau halak ya halak Kristen doa muna bahala Kristen mar minggu doa mar minggu martangyang do martangyang alin nak pisi sudah tahu lehuni ulur junjut dengan apalah adung tebuan di bagas ngoluta sedah hagugu odoi nabui mengatasi di sudah perdalan di ngoluta alania ala satasak kodo pikirat teh di saya tasak kodo ahado na di bagasan rohat tahun lu ati jadi mau saya lilik kita nama ngarajai di bagasan ngoluta sakapta pikiratta gogotta pasti kita mabiar nama nguluon pasti mabiar ba matahe boy do iba lapatan na tampil di tonga-tonga ni aka perdal ngoluta boy do iba margogolau memperjuangkan aka dia nahina lomo ni rohata di tonga-tonga ni keluarga masyarakat do na asing boy do ida gamang ida te ganggu ida di sini ala odubi nama ngaraja hida adong lu sipata di dok cuma amang ai jolma do pe hita ai dok jolma do pe hita mang ai hama malu jolma perdaging nagali tikos du ya teh pergalina perdaging nagali du hita malu jolma ale unang lupa do di bagasa ngoluta nak pe hita jolma hita alai adong do mangule di bagasani todini de batana marsi hohot dina lo manogihon mangarahon nguluta asabu hita pasahuton lomo ni rohani de bata di tonga-tonga di perdal ngulut taun nate ima kunci rahasia nak kiningan ni ya mau adong lo di hita istilahna rendah diri anong lo songoni kan rendah diri alannya rendah diri ima dah sangat upista dolonganan seniba doi mak akan napis terima yo na tampilin na jadi bukan orang yang percaya begitu ya ima buah marupa niba pas-pasan dok dang bui tampili julu akadongani mak na uli-uli nai na bagagi ulur sita songon tapa sangajo di ngolut taun nate ujung na mindar hita olah mamereng akahalak na baga pe api tersongona di palau bohina tersongona mundur tak songoni ate nah tumagod dok
percaya diri nak pesongon na labatan na umpama majo rupa niba pas-pasan tak do tampil do ate. Dengan bagaimana caranya supaya kita semakin percaya diri? Senyum yang baik. Adong solma ngaroi mana ba senyum na pe kirana mangalang. Itu kan songon sipata nakok tugi jang songonon malah kate songonon bayi jadi wali aidum beni jolma adu sesedidok uli do cantik do uli do seduda alai roa kamu majo hade ber kamu uli alai roa alaniaha penampilan ibu hinai mukira dan menarik. Ale yang adong buhina sederhana dak pola mancungi gungna sarupa songona wabah jo contohna ale senyumnya wow nah tarsongoni majo tade bah orang-orang happy na jadi kota pasomal-somal lah muate nak pete lu bo nai pilih munai ale ko senyum dah mudah ini nga dia turut Tuhani do sude aka di ngolut taon nate ala ingo ma anggo sakap ni de bata nauli di tonga-tonga ni ngolut tanang di portibion nauli do tok tongate salele kita maka porsia ibana nangadong merasa anggo taonon kilebu ina kan tahun kilebu ninna adong lang sa iwi kilebu do amang na nakpaswi gari ada molonga di dok saya sekelebu saya adong mamu saya dituduh mak macam mak dang singun dia deh molo halak na porsia song raja Daud doa teh tetap optimis dia karena apa karena Allah itu luar biasa untuk menunjukkan kuasanya yang baik kepada orang-orang yang percaya amin koni doi dia unang adong tetek do gembira doi tadi ini nak pe bulan tua pe contohna tetek do gembira nang di loas bulan tua bulan muda asa songona jago badakna si surian dai pe bagak ale molo tertada wolo lu si batas songoni ita ngolo apala patadahu molo sadong lu disakuna ngai tor songona asing bohina pe songona marsalao nate iru badak nei dangan lu di pature be dari da pulau-pulau di son umpa mana nang pula i songoni ati tetak do mulu istilahno si majujung be tetak marhilung gimana nak pe suara ngobuk nah alaniah itulah menunjukkan kita harus menampilkan sesuatu yang baik itu tandanya ya idom ini di bagasan pengakuan ni Raja Daud nak kedingan dia percaya bahwa Allah tidak akan mempermalukan dia banyak orang sekalipun dia banyak orang yang selalu mencibir dia. Karena apa? Selaku kita lakukan yang baik, molo taulah nandingkan, ingop mak. Anggo Tuhani saya tusido, ide dok. Saya mana tak manunggur dok mata ni jauh ba, merdida halak. Nah, biar mida ibadah nah setia di bagasan Tuhani. Jadi keterpihakan Tuhan itu selalu ada. Kayak kuma yang dilele soldalu ni si Saul kang terdabut. Dari ada martabuni mah disada liang gua. HP di si masuk masih Saul. Ale dang di si Daud. Ale Daud di bereng mana mah? Oh, ngajahat bos Saul. Ale terpuru mah si Saul. Adi ban si Daud teh. Di bagasan, molo taingok di bagasan hatan itu hata. Holan rebuni ulos ni harajaon ni baju ni raja ni si Saulido di seat ibana di gusting imana kadang di gusting aja dan ada gusting na julu piso do ape tahe ido ola nima nung keluar ma imana tardungo ma di bereng ma baju nei bah ise namang kota pon nama gustingon Roma keluar odoi alaniaha asugari kita col masuk ke sidau nggak terbuat tahe torseatot nama wong paluja-luja hodoi nah buju di bain tonglo akan aroa
disakapi rohana tu iba. Allah dusi. Tetapi apa yang terjadi? Raja Daud selalu ditolong. Bahkan anak koni Raja Saul si Jonathan, saya dipatuduh mak dalam tu ibana asa malua sian aka ragam hagugutan na teh. Ido na dipatuduhon dison jauh bedo na patuduhon dalam dia kahalak na parhaposan tu ibana. Jauh bedo patuduhon dalam. Samal mau nihi dia pe na mangulu kita. Sa pojok-pojok ni na taelupi di tonga-tonga ni ngoluta. So tunggabe mandeli kita, so tunggabe sumur tita mangulahon na dinggan dia lupa ni debata. Alaniaha anggot Tuhani salili kita porsea di patuduh do dalan tu kita. Porsea mau. Dalan ni pasti Tuhan. Mungkin kita sudah pernah menyaksikan dalam hidup kita hari-hari yang lalu bagaimana Tuhan itu selalu mencari solusi untuk kita jalani dan kita mencari solusi. Tuhan itu mencari solusi jalan yang terbaik untuk kita lalui. Jadi unak kolan saya dia dehok kamu. Amang, saya pergi hari lu coba do di nalau mardame do umpama tua mata menolong anak dang boy. Alaniaha dang mangasod debata. Apa saya tay dia do ku coba bertahan. Nah, terus do ita tay dia nar boleh do. Tapi tidak akan bisa karena memang tidak seiring sejalan. Anu matai dehon nih molodung saya minggu detokan. Tapi bagaimana? Memang kita harus bertahan selalu mengandalkan Tuhan dalam hidup kita. Asa buah dihita, asa tetap Tuhan ini manarihon di bagas ngoluta. Baru nama ngiut molotai dia siapa nindang ni Raja Daud nakiningan doi. Selain di oku ibana debatado nama nunggu ibana alai tongdo di Raja misi Daud godang doa kurangan. Imana kiningan na di dok ibana saya ingot ma ali jahoba akadinga ni basam do asinirwan aisian narubi do akai saya unang paingot akadosa ni haposoku doho pangalau syokku saya ingot ma ahu ali jahoba khobar tu asini roham ala ni dingga ni basam buasa di hati dokot si Daud kon memang nak pe ibana saya mangasau Tuhan alai dak pitor manigor di jujur rohana gudang dang diulau nasala. Ale adong lo dihita la kristekan ala na say reji di mana martangiang, say reji mana tu gereja, say reji mana di nalo manayon hatan ni Tuhan tu pertanyaan tu PA. Ale gabihiran na lupa kadang-kadang kebiasaan nai do naneng si agon di bagasan hasomalan naso na maralo tu lomoni rohani di bata. Gebiadong lu pangalo jolma dihukupi aka regem nai nulaun nai tibangan nai aka dosa nai nulaun nai kan adong do songoni mada molo ngabur juiba lak pe niulau do nasala to mak datung dang diberek Tuhan iba habur joni bai sian dosa na hulau ni torus tak songoni Tuhan ya deh suatu ngadong pikiran munai songoni ale alus ni Tuhan ikot takas tapai baru pangalahon na taboto na maralo tuhata do hasitongani di bata kan adong lu songoni istilah ni adong nama abi palensi ninna merdua roha ngoluna mangito Tuhani burjua doa Tuhani alai anggo haso malakon baik kondak tadi konok kudon hirana adong dusa hasien di bagas ngoluna Ang umate, ahma dusa ni hasian na saya tatabunihon, saya tahu dahon niate. Anong lui si pata? Alang mo si Daud dok, saya unang paingot-ingot akadosa ni haposokku. Diingot ibana, adong lulusan na, ale lapatan na, adong komitmen. Saya harus meninggalkan segala perbuatan yang tidak berkenan kepada Tuhan.
Asa buah tujuan na asa gok pasu-pasu ni Tuhani tu ngolut tak. Asa gok pasu-pasu hasasa ni pasu-pasu ni Tuhani tu tonga-tonga di keluargaku tu ulauku do tu sude aka pardalin ngoluku ido tadana ikon sai toktong do teruji-ruji tarenu ko ngolut taon matahe adong do colma alai ku di bagas tangi yang do dadong do colma do dosak ku tahe umpama ulu di sibata mo molok dongang do dosak ku tu dongakon dosak ku tu niondai sokna asing do pangalahon na iya te ulu do sangu songoni tahe sai maruji-ruji yamu apa sebetulnya adong do nian alani biasanya ada suatu kebiasaan yang jelek dan selalu dilakukan menjadi budaya, jadi sesuatu itu tidak menjadi jelek dan bukan merupakan sesuatu yang salah. Itu sebabnya perbuatan yang tidak baik kalau itu sudah menjadi suatu kebiasaan itu seolah-olah menjadi yang baik. Padahal ketika kita melakukan itu orang lain menilai, kok gitu sih orang Kristen, kok gitu orang-orang yang percaya, kok gitu orang-orang parpungu. Ujungnya dak tersederi adong do sipata narikot sipai baruon di ngolut taon nate. Ada yang si Raja Daud di dok langsung lo unang paingot-ingot aka dusaku dia saplu saya dengan dia alani gowarmu ale Jahoba sai marpamuati maroham di dosaku aitung nabal gadoi. Memang Daud pernah melakukan kesalahan dosa. Ketika dia melakukan kesalahan dosa naik mabain kabe sorat ibana majalo lasni rohasia Tuhan. Nah alani do dia muaka manami do inami di bagas sedarion di jodoh hita hobar tu guar ni minggu iya te joun nama ahu jadi alusamu ma ibana ikon alusata do ibana do alusta tu debata duk tapa husor laki dingani ado alusata hot dope hita di holsoni rohatei haso malatei dohot akaragam na sugir di rohani debata alai di dok di bagas satu pukom ikon takas do di dong ai hodo Jahoba ikon toktong di halungut rohaku jala ikon marhaposan hita tu ibana asa unang maila hita diadopan di debata asa unang maila hita nang diadopan na torop alai molo nunga hita toktong polin manghiuta Tuhani pos rohamuna Tuhani mana tak manonggor lau mamasu-masu di sude akan ngulutai amin martanyang maita alai Tuhan debata hupuji hami upasangap hami hoamang ala toktong do dengan di basam lo asini roham say mangyutihut mangiring-iring di lakanami ala ni ale Tuhan takas do di bagasan hatam makataho mangarok kami asa toktong di halungut rohanami hual itu dinasang ulo nami jala takas hami ale Tuhan rade hami dinalahu mangukui jala dinalau manadikon saluhut nama ralo di pangalaho na hobar na sohobar tu lomo ni roham ali Tuhan debata pos di rohanami songon Raja David na sok tongdo di sarioko ala marsi hoho di bagaso songoni nama hamia di tua songon halak na Prusea Tuhan debata buat kami tu adupamu di bagasan tikion sude pakubas uni huriam na naing pinamasa di bagasan aka partikian naro ona li Tuhan dia aka pertangyangan di ganup aka sektor-sektor nang dia aka PA dia aka kategorial saya paringgas mahami Tuhan songon dalan dihami mananda ho ali Tuhan tadani dihalungut rohanami ho di tonga-tonga ai hodo sian hodo jupang nami mual hanguluan do pasu-pasu Tuhan dibata hodo pasatong nami ali Tuhan dia karuas na baru na gabe ruas ni huriam
Ima keluarga Pibrianto marbun boru siahan dohon sada boru nasida. Bain mana sida le Tuhan gabe ruas na burju si hanguluan hatam jala toktong pasi dohon dia ka ulaon ni huriam. Sosonguni ka ruas ni huriam na pida tu huria HKBP kira remaja keluarga Gehasi Topul boru lubat tobing alani aka inganan Tuhan saya pasu-pasu salah iring-iring mana sida gabe ruas di huria na tinopot na sida asa ruas na mangulu na sida. Tuhan di bata losongoni buano nami di keluarga na di bagasan habuk ni roha. Imanong marujung ngulu ale Tuhan ni alap nyonya nenggulan boru lubat turuan. Lo sido ale Tuhan tak tagamon dang bocah rohani sudia ke keluarga na tinggal hon. Apuli pargogo ya le Tuhan. Nang lumubi ale Tuhan di nalau buanon nasida. Tua-tua nasida iya te Tuhan. Tu bona pasogit di si borong-borong marsugut. Asima roham sai iring-iring ma di sudi pardalanan nasida. Tuhan di bata sima roham nang di ulaon di panitia pesta pembangunan na naing mulai ma tu minggu naro ale Tuhan sai homatoktong na mga leon sada ni rohami manupahi ala leon pos ni roha las ni roha di hami Tuhan lau mangulau manupahi ay siak kodo haroran ya kapasu-pasu di sude salhut nahut patu pahami di tonga-tonga ni huriam dia karuas ni huriam na marulang tahun kelahiran dohon di parbogason homatoktong lam memasu-masu di ngoluna sida siganu pari asa toktong ale Tuhan di bagasan pasu-pasumi nasida di aka ulaon nasida siganu pari. Lalu sido di aka ruas ni uram na pasahaton aka pilihan na. Pilihan bulanan tuhuria, pilihan diakoni sosial. Do nang aka pasahaton na hamulation na di Tuhan. Say pasu-pasu masaluh na di Tuhan. Asa di pasu-pasu hodo di sudi aka ulaon nasida siganu pari. Nosongon ali Tuhan nang dinalaw mangulah hami ali Tuhan ulon nami mamuka di marsugud. Tuhan horasi mahami padau sian permaran palas marohan nami ukap ma aka pasu-pasu na bui jalon nami ali Tuhan siana aka ulon nami. Mau liate ma di ali Tuhan hola na mga son gua ni Yesus Kristus hu pasat tami tangiang do pangiduan nami. Amin. Tabuji matu hatas ya nomor 427 ayat sadar mangihut laos somata pasat peliata na paduahon dohon amplop ima si pasatota di diakoni sosial na mardalan toktong di tonga-tongani huriata. Duk duk
batangnya koma pilihan nata pasahat di bagasan tikion martang yang mahita. Ali di bata amana amina di Banua Gijang. Hoda haroroni saluhut silulikon na dinggan dot nasau di basa na maliutus. Pasatami masih ane lehom itu kami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabi uwab na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti. Asau perhasia kami pilihan nun patibulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doh di porti pion. Buhay marohan nami marhi di todim. Asal mutadah kami godang sila di holmi tu kami. Asal mgirgiri kami mendok melihat itu ho. Mari hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya pinarbadi amaguarmu. Saya rumah harajaunmu, saya saud malu meniroham di Banua Tungaun Songon na di Banua Gijang. Leho matu kami sedari on hangulua siapari. Se sama dosa nami sumpan isa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unak kami tugi untuk pangucunan. Balua mahami siam pangagong. Bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodem